Orono twi kulai sinai chwng tabuk o. Good morning, jotono phurung kaham, tamni hwnkhe jotono ani S vlog o lamsugo, hwnkhe je naitongnai rokno, hwnkhe hainai tini khe miyani simi phaimani ango, tini khe Sonibar, khe khana salsa togwi sonai o nogo kiphilnai Monday o, hwnkhe naitongnai friends norok tabuk already pura mai tei chai paikha phurungni 8ta bajiwi 8 AM o mai chakha, hwnkhe tabuk 10 AM o, tini tamo hing abo panda tongo, kok chaplaimani panda, hwnkhe 4 PM porjonto, aboni bagwi norok naitongdi, pura naitongdi ani vlog channel pura naitongdi norokno phunuknai, hwnkhe ang tabuk twi kuni thanai norok naitongdi bo jaga twi ku. Pura ang tabuk lama o sokphaikha friends rok, hwnkhe kwbangma ano sobani borok ano friend rok le khe sinijak rok kwbangma question no khaikha, abo sungkha, nwngle rang busuk rok man, busuk wngkha nini subscriber kwbangma ang tamo swtai mungsa phano sai ni bagwi mungsa phano kok kwrwi ang thani o. Khe obo hai kwbangma sungo. Khe video khaimani nungkhe baksa baksa khe lachijao. Haikhe obo hai pura no wngwi tongo. Khe naitongdi tabuk ang twi ku thangnai tabuk. Ani phakrok swkango thangjak. Naitongdi norok. Tabuk sokphaikha ang twi kunai jaga o. Tang swtai. Oi sadon o khe sini jaga gwi simi se. Twi kulainai chwng tabuk o. Oyang twi phaio chwng ei lama twi. Haikhe nogo bo twi thanai teibo. Lama pura down. Oyang twi kunai. Sakango bwskango twi kunai. O ligo twi kunai pura. Pa tama khanai ro lai ro. Haircut. Sabas thik tongo. Aro nang. Orono twi kusinai. Twi kiya de Antaras? Twi kiya? Twi kusinai. Are to gorom din to twi ma kunai nichoi. Orono twi kulai sinai chwng tabuk o. Pura twi kunai, twi kulaio, phakrok joto twi kulaio. Ekhe, orono. Hai hindi, hai khadi, hai khadi. Twi khadi. Pura twi kulai gusal khai sawan bai. Bahut bo khe, bo khnai si rago kono machine tisin nangya. Kesi bai joto. Wah. Rider, rider. Thik tongo naidi pura naimani. Khe naitong nang pura nang phunai. Twi khui pejang tabuk no. Khe tabuk no thanai. Suri no ya obo thujanai jaga go. Khe twi khui pekha. Khe tabuk khe girja thangnai. Khe mobile rok charge kwrwi miya watwi phaimani bagwi phurungo norok video khlai manya. Naitongni friends norok pura end tak video no. Tabuk girja thangsinai pura tabuk girja thangnai naitongni norok, pura video pura nono phunuk mangala girja thangkhe, girja thangkhe girja khaimani nono phunuk mangala tangkhe onek respect maro obo ekta kwthar nok. Khe tabuk pura ready wngjak chwng joto oro ready wnglaijak khe tabuk thangnani bagwi tabuk 10ta time bajini nai tongo tabuk 9ta 22 baji tongo. Khe tabuk se thang thang tei wngnai kisa hakchal oro himwi thani wngnai khe pura naitongni video no share kare. Jugal paikha nwng? Pura jugal jak? Pura jugal laijak joto ready, pura ready ready. Bachchan, chini bachchan. Jugal laijak pura. Joto ready, pura ready khe ready wngjak thanani bagwi. Stephen. Girja paikha tabuk tini salsani bagwi, pura tini salni pura girja paisukha. Khe sario tongkho girja, tabuk o chwng phaijak pura. Khe naitongni friends rok, tamo swtai mai khuijak pura, tai phano tabuk mai chana thani 4ta somoio. Khe tini bagwi norokno aro aswk phunuk manglak, khe kisa tamo swtai norokno uluk sanai, next video o. Khe borok kwbangma no phunuk manglak, karon mane problem wngwi mano. Khe naitongni tabuk pura phaijak, tabuk pura girja panda paiwi sokphaikha. Tabuk girja kai pai phaikha, pura tabuk o. Bo buthanjak. Nwng le bahai ma tongkha girjago? Kaham khe ma tongkha. Jang nai di. Tongthogo de? Tongthogo, tongthogo. Borokno subscribe khai di, camera o tong pada khe nung me. Subscribe khai di hini sadi bano. Subscribe khai di hini. Subscribe khai di. Like khai di. Channel o like khai di. Jotono jotono belai belai hambai.